Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Aleluya. Dios kaypim kachkan turiñaña. Paymi niwarqanchik iskaylla kimsalla kaptikichikpas ñuqam chay sunquykipi kasaq nispa. Gloria a Dios, aleluya. Qipakuy taytay sapa sunqupi. Qipakuy taytay, qipakuy taytay, qipakuy taytay, sapa sunqupi. Diosqa kaypim kachkan, ima sumaqmi. Paymi niwarqanchik iskay kimsa kaptinqa. Qipakuy taytay, qipakuy taytay, qipakuy taytay, sapa sunqupi. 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 Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Tayta. Gracias, Señor, aleluya. Gloria a Dios. Dios Tayta saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna, gloria a Jesucristo. Chaynaqa qallaykusunchik kay cultuta, gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios, niykamusaq kunan horas. Aleluya. Hermananchik Berta apamunqa lecturata, gloria al Señor. Himnokunawan hamunqa hermananchik Victoria. Gloria a Dios. Corokunawan hermananchik Anita, gloria al Señor. Doctrinaman tocawanku kay tuta diriginaykupaq, gloria al Señor, pero mana achkachu kaniku, gloria al Señor. Chaynaqa yanapawachkanku hermananchikkuna, gloria al Señor. Aleluya. Kusisqa, haykataq kachkankichik kusisqa turiykuna ñañaykuna. Mana kaypiqa llakimantachu waqakunchik. Dios Taytapa presencianta sintispa waqakunchik, gloria a Dios, aleluya. Payta mañakuspa, payta hayakuspam waqakunchik, gloria al Señor. Chayta Dios Tayta qhawawachkanchik, gloria al Señor, aleluya. Midichkan wiqikita chaskichkan pay makinman, gloria a Dios. Imayna wiqiki sutusqanta, gloria al Señor. Chaynaqa saludanakuykichikya ñañaykuna, turiykuna, gloria al Señor, kusikuywan. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Takiykusunchik kuruta, hermananchik lectora apamuwananchikpaq, gloria al Señor. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa hermananchik Berta puntaman pasaykamunqa, gloria a Dios, aleluya. Aykat saludankichik turiykuna, ñañaykuna, gloria a Jesucristo. Hatun fiestapi kachkanchik. Dios Taytapa ladonpi, gloria al Señor. Alabaspa, adoraspa, gloria a Dios. Dios Tayta saminchasunkichik turiykuna, ñañaykuna. Kusisqa tarikuni qillaykichikpi ñañaykuna. Papanchik huk regalota quykuwan bendicionninta kay qamkunawan kuska papanchikpaq qillqanta qhawaykunanchikpaq. Amén. Gloria a Dios. Salmos libropi qhawaykusunchik ñañaykuna. Aleluya. 28, 6. Aleluya. Gloria a Jesús. Tariykunchikchu ñañaykuna, turiykuna. Dios Taytapa sutinpi liykusunchik ñañaykuna. Dios Yayapa, Dios Churipa, Chuya Espiritupa sutinpi. Gloria kaynata nin. Dios Taytayá bendecisqa kachun. Payqa mañakuyniyta uyariykullawan. Dios Tayta Diosmi atiyninwan harkaykuqniyqa. Payllapi tukuy sunquywan hapipakuptiymi yanapaykullawan. Sunqullaymi kusisqa tarikun. Takillaspaymi yupaychallasaq. Gloria a Dios, aleluya. Kaykamalla ñuqawan turiykuna, ñañaykuna. Gloria al Señor. Amén, gloria a Dios. Gracias Taytallay atiyniyuq Diosnillay, gracias papay, kay palabraykimanta Señor. Gracias qamman kachun papay, ima sumaqmi kay palabrayki Taytay. Mañakusqaykuta qamqa papay. Uyariykuwankiku Señornillay, tukuy sunquykuwanmi papay qamta alaballaykiku yupaychallasaykiku Señorllay, atiyniyuq Dios. Gracias qamman kachun papá, kay sumaq miski palabraykimanta Señor. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Sumaq Dios taytanchikpa palabran, gloria a Dios. Payqa kuyakuwanchikmi, gloria al Señor, aleluya. Yachachiwanchikmi, gloria al Señor. Imayna alabanapaq, adoranapaq, gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa huk coro takiykusunchik, hermananchik himnokunata apamuwananchikpaq, gloria al Señor. Anchatam kusikuni Diospaq kasqaywan, anchatam kusikuni Diospaq kasqaywan. Pim qawani kuyawasqanta, qillqapim qawani kuyawasqanta. Maynatam kusikuni Diospaq kasqaywan, maynatam kusikuni Diospaq kasqaywan. Qillqapim qawani kuyawasqanta, qillqapim qawani kuyawasqanta. Cristo pampachayku huchaykunata, Cristo pampachayku huchaykunata, hanaq pachapiñam wasillay kachkan, hanaq pachapiñam wasillay kachkan, hanaq pachapiñam wasillay kachkan, hanaq pachapiñam wasillay kachkan. Maynatam kusikuni Diospaq kasqaywan, maynatam kusikuni Diospaq kasqaywan. Qillqapim qawani kuyawasqanta, qillqapim qawani kuyawasqanta. Cristom pampachayku huchaykunata, Cristom pampachayku huchaykunata, hanaq pachapiña wasillay kachkan, hanaq pachapiña wasillay kachkan, hanaq pachapiña wasillay kachkan, hanaq pachapiña wasillay kachkan. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa hermananchik pasaykamunqa himnokunawan, gloria a Dios, aleluya. Tiyaykuychik ñañaykuna, gloria al Señor, turiykuna, hermananchik Victoria ñuqanchikwan. Amén. Gloria al Señor. Turiykuna, ñañaykuna, Diosninchik saminchawasunchik kay tutapi. Amén. Dios Tayta saminchawasun turiykuna, ñañaykuna. Aleluya. Gracias kachun Diosninchikman. Wasinpi tarikusqanchikmanta, llakipayakuyninmanta, aún gloria a Dios. Allinllaraq Diospa wasinpi tiyaykunchik pay yupaychananchikpaq. Amén. Chaynaqa tukuy sunqunchikwan yupaychaykusun kay himno 43. Gloria a Dios. Aleluya, tukuy sunqumanta. Amén. Himno 43. Aleluya. llakikuypichum kachkanki, mana allinpa intusqan, sunquykichum rumirayachkan, mana Diosman willakuptiki. Chay himnowan, amén. Gloria al Señor. Aleluya. Gracias, Señor. Llakikuypichum kachkanki, mana allinpa intusqa, sunquykichum rumirayachkan, mana Diosman Aleluya. Bendito sea Dios. Aleluya. Chaynaqa turiykuna ñañaykuna kay himno 128. Amén. Tukuy sunqunchikman. Aleluya. Gracias, Señor. Cada letrapi meditastin. Aleluya. Diosninchik aun himnontakamapas rimapayawanchikmi. Gloria al nombre de Jesús. Aleluya. Aleluya, gracias, Señor. Aleluya. Turillaykuna ama llakichu, ñañallaykuna ama waqaychu. Turillaykuna ama llakichu, ñañallaykuna ama waqaychu. Jesusllanchikqa kutimunqañam, Señor. Aleluya, manaña waqaypa kasqanman, manaña llakiypa kasqanman. Aleluya, qanman kachun gloria, alabanza, Taytay. Yanapaykullawayku, Señor amado, aleluya. Gracias, qanman kachun. Gloria al nombre de Jesús. Turiykuna, ñañaykuna, kaykamalla ñuqawanqa. Gloria al Señor, ñañanchik continuanqa, amén. Gloria a Dios, aleluya. Himnokunawan alabaykunchik Dios Taytanchikman. Huk coruta takiykusunchik, corukunawan pasaykamunanpaq. Gloria al Señor, aleluya. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Waqaychaway Taytay huchapakuymanta. Waqaychaway Taytay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Waqaychaway Taytay huchapakuymanta. Waqaychaway Taytay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Waqaychaway Taytay huchapakuymanta. Waqaychaway Taytay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Waqaychaway Taytay huchapakuymanta. Waqaychaway Taytay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa corukunawan hermananchik Anita, gloria al Señor. Alabasun Dios Taytaman corukunawanpas. Gloria al Señor. Ñañanchik Anita kaypiña kachkan. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Dios taytanchik ñañaykuna turiykuna saminchasunkichik, amén. Gloria a Dios. Chaynallata saludakunchik llapallan ñañanchikkuna, turinchikkuna, kay redes sociales ukuntakama qhawamachkanchik, ñuqanchikwan kuska yupaychachkan, amén, Diosninchikta, aleluya. Gloria a Jesús. Huk ratulla makinchikta uqariykusunchik, aleluya, Dios taytanchikman, amén. Alabado sea Dios, Dios taytallay. Kay pacha naqpachunancha, Señor. Wasikitam taytay chayaramuniku, qampa yanapakuynikiwan. Qam yupaychaq. Porque almaykum necesitan qanmanta, Señor. Y qanmi riqsinki sunquykuta. Imayna kasqaykuta. imayna wasikiman chayaramusqaykuta, Señorllay. Chuyanchaykuy sunquykuta. Qan Taytay yupaychayniyku chaskinaykipaq. Aleluya. Hamuranchik Dios Tayta yupaychaq. Hamuranchik Diosninchik ninanchikpaq, kayqaya vida ninanchikpaq. Qan riqsinki sunquyta, Señor. Aleluya. Munaykim sunquypi, kawsayniypi. Niykusunchik Diosninchikta, Taytay, qanmi riqsiwanki nispanchik. Aleluya. Paymi riqsin sunqunchikta, pensamientonchikta, yuyayninchikta, maypi kasqanchikta, ima rurasqanchikta. Paymantaqa manam imapas pakasqaqa imapas kanmanchu. Aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Qan riqsinki sunquyta, Señor. Kawsayniyta. Ñan purisqayta. Maypi kasqayta, Señor. Aleluya. Tayta, qam riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, riqsinki. Presenciaykimanta imata pakasqa kanman, Señor. Qan riqsinki sunquyta, kawsayniyta, yuyayniyta. Ñan purisqayta, aleluya. Qanman kachun gloria, tukuy alabanza, Diosnilláy. Aleluya. Gracias kuyakuyniykimanta. Gracias wasiykipi uywakuwasqaykikumanta. Gracias almayku salvaykusqaykimanta. Aleluya, gloria al nombre de Jesucristo. Bendito sea Dios. Aleluya, gracias Señor. Bendito sea Dios. Ima sumaq Diosninchikman yupaychay, amén, gloria a Jesús. Kunan takiykusunchik qillqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miskim nispanchik, amén. Tukuy sunqunchikmanta, aleluya, gloria al nombre de Jesús. Qillqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miskim, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miskim, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqam, qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukunqam, qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Qillqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miski, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miski, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqam, qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukuqllam, qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Cielutaqa Diosmi unancharqa, inti killatapas paymi churaykurqa. Wak cielutaqa Diosmi unancharqa, inti killatapas paymi churaykurqa. Kuyakuywan yupaychasun, tukuy sunqu takispanchik, Jesusninchik hamunqaña, llapan churin pusananpaq. Kuyakuywan yupaychasun, tukuy sunqu takispanchik, Jesusninchik hamunqaña, llapan churin pusananpaq. Wak cielutaqa Diosmi unancharqa, inti killata. churin pusananpaq. Kuyakuywan yupaychasun, tukuy sunqu takispanchik, Jesusninchik hamunqaña, llapan churin pusananpaq. Kuyakuywan yupaychasun, tukuy sunqu takispanchik, Jesusninchik hamunqaña, llapan churin pusananpaq. Kuyakuywan yupaychasun, tukuy sunqu takispanchik, Jesusninchik hamunqaña, llapan churin pusananpaq. Maynatam kusikuni Diospa kasqaywan, maynatam kusikuni Diospa kasqaywan, turiykuna, amén. Ñañanchik Paulina. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi Dios Taytanchikman alabaykunchik kurukunawanpas. Gloria a Jesucristo. Chaypi ñawichaykita qimchikuy, mañakusun Dios Taytanchikta. Gloria al Señor. Hatun bendición kay hora chayaramun. Gloria al Señor. Almanchikpaq. Gloria a Jesucristo. Palabran uyarikuy. Dios Taytapa simin uyarikuy. Chayaramun kay ratuspi. Gloria al Señor. Aleluya. Sunquykita kicharispa. Chaypi Dios Taytata niy. Papay kayqaya sunquy, kayqaya almay, kayqaya viday, Señor. Rimapayaykuway, Taytay. Rimapayaykuway, papay, suyachkaykim. Rimapayaykuwanaykitam suyachkayki, Señor. Ikuykitam, Taytay, uyarikuyta munachkani. Almaymi, Taytay, arqasqa kachkan palabraykimanta. Yakunayasqa hinam, Taytay, suyachkayki. Uyarikuyta, Dios Taytallay. Rimapayaykuwayku kay horaspi, Señor. Parlapayaykuwayku, Taytay. Kaypim suyachkaykiku, Dios Taytallay. Ama hina kaspa misericordiaykiwan, Taytay, rimapayaykuwayku. Kuyapayarispapas, Taytay, qaqchaspapas, papay. Wawaykikunam kaniku, Señor. Qamya, Taytay, riqsiwankiku, Dios Taytallay. Gracias, gracias, Señor, aleluya. Gloria a Jesús, Dios ninchik ya saminchasunkichik. Llapaykichikta ñañallaykuna, turillaykuna, amén. Gloria a Dios, aleluya. Pin kawsan, payman kachun gloria, amén. Gloria a Dios, amén. Ñam takirunchikña Tayta Diosninchikman kusirukunchik, kusisqam kachkanchik ñañaykuna, turaykuna. Kunanmi Tayta Diospa qillqanta ñawinchasunchik. Hinaspam manachu kan Biblian prestaykunkim Bibliata mana kaptinqa, amén, visitakunaman. Rantiykapuy, regalaykuy munaspaqa Bibliachata, amén. Aleluya, almata kuyaspaqa chaynanchikmi, amén. Gloria a Dios, aleluya. Cecilia kay jovenchakunaman Bibliata qawachiy. Amén. Misionerakunam pay kanja. Quechuapi, ñakarun Bibliawanña, amén. Hebreos capítulo 11. Imam Tayta Dios munan ñuqanchik iñiyniyuq kananchikta. Tayta Dios kuyananchikta. Lourdes Carvajal manachu kachkan chaypi, Lourdes? Mas kachkani Lourdes Carvajal, urgentemente, amén. Parlaykuyta munachkani paywan. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Ima allinmi Tayta Diospa makinpi kawsakuy. Ima sumaqmi ñañaykuna, turaykuna. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Llapaykichikñachu? Gloria a Jesús. Kaynatam nin Diosninchik. Aleluya. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritumpa sutinpi. Ñawinchasun Hebreos capítulo 11. 11, Hebreos 11. Qamkunapas napaykunim, aleluya, Ocobamba llaqtata ñañaykuna, ñañanchik Victoria Sarmiento, familia Sarmiento, amén. Eunice, Tayta Dios saminchasunki. Gloria a Dios, amén. Achkam kay yaykumunku plataformanchikman, MM allin willakuy nisqanman, amén. Chaypi paykunapas edificakunku quechuapi yachanankupaq. Amén. Kaynata nin Diosninchikpa qillqan, aleluya. Iñiyqa suyasqanchikta chiqaptapuni chaskinanchikpaq suyaymi. Llapanchikchu liyichkanchik? Ñawinchachkanchik huktawan. Iñiyqa suyasqanchikta chiqaptapuni chaskinanchikpaq suyaymi. Chaynataq mana rikusqanchik kaqta chiqappaq hapiymi. Iñiyllawanmi ñawpaq taytanchikkunapas Diospa allinpaq hapisqan karqaku, hapisqan karqaku. Iñiyllawanmi yachanchik kay pachatawan hinaspa tukuy ima kaqkunata rimayllanwan Diospa unanchasqanta. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Chaynaqa kunan qawasqanchikkunaqa mana kaqmantam ruwasqa karqa. Iñiyllawanmi Abelpas wayqin Cainmanta aswan allin sacrificiota Diospaq kañarqa. Chayraykum Diosqa allin ruwaqpaq hapispa ofrendantapas chaskirqa. Chaymi wañusqaña kachkaptinpas hinallaraq iñiyninmanta rimachkanchik. Iñiyllawanmi Enocpas mana wañuyta riqsinanpaq kawsachkaqllata hanaq pachaman Tayta Dios pusarqa. Chaymi paytaqa manaña tarirqakuchu. Manaraq apasqa kachkaptinmi Diospa munasqanman hina kawsasqanmanta willakuqku. Mana iñiyniyuq kaspaqa manam Diostaqa agradachwanchu. Ima ninmi? Mana iñiyniyuq kaspaqa manam Diostaqa agradachwanchu. Pipas Diosman asuykunanpaqqa chiqap kasqanta creenan, iñinan, creenantaqmi haykam maskaqninkunamanqa premiotapas qunqam Tayta Dios, premianantapas. Amén. Creenantaqmi haykam maskaqninkunatam, maskaqninkunamanqa premianantapas. Premiotam chaskinchik. Papay Diosllay, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Aleluya, Taytay, aleluya, papallay. Makichaykita uqarispayki niy, gracias, Taytay. Chay qam kachkanki chaypi. Aleluya, sasachakuypi, quizás llakipi. Entiendenkichu ima pasakusqanta kay mundopi. Aleluya, pero yachaykunan ima allinmi iñikuy, ima allinmi mañakuy. Gloria a Dios, Taytanchikqa kawsanmi. Taytanchikqa kawsanmi. Payqa ñuqanchikwanmi kachkan. Taytay Diosllay wischuy, llapa supay, llapa mana allinta, hinaspayki usay kay vidallayta Diosllay. Achkallaña mana iñiyniyuq purichkanku huchapi, Taytay. Qampa contraykipi sayachkanku. Mana iñiyniyuq kaspanku, mana qamta riqsisuspayki. Taytallay, aleluya, saminchawayku, saminchawayku Diosllay, sunquykuman hamuy, mañakuy, mañakuy, hamuy sunquyman, kunan Taytay, hamuy sunquyman, almaymi, Taytay, yupaychasunki, kay espirituy, kay sunquymi, Taytay, yupaychasunki, kay sunqu qam quwasqayki, kay vida quwasqaykim, Taytay, yupaychasunki. Wischuy, llapa supay, llapa mana allinta, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Gracias, Taytallay, gracias. Gracias, Taytay. Amén. Tiyachaykuy ñañallay. Turillay, gloria al Señor, aleluya. Siempre ñuqanchik ninchik, domingo punchawqa día especial ñuqanchikpa. Día especial. Wakinkunam tutallamantapas hamunku castellanuman. Hinaspa gozakunku, hinaspanku ayunakunku domingompi. Maskanku Tayta Diosta. Wakinkunañataqmi hamurun tutallamanta manaña hamunkuchu. Pero quechuakunaqa kaymi ñuqanchikpa programanchik, kaymi ñuqanchikpa cultunchik. Especialmente rumasimi rimaqkunaqa manam faltakamunkumanchu kayman. Kuyananchikmi Diosninchikpa obranta. Kaymi Diosninchikpa obran. Runasimikunapaqmi ñuqanchik willasun. Runasimi rimaqkunapaqmi kay Diosninchikpa qillqan. Tayta Diosmi kuyan ñañaykuna. Llapallan llaqta masinchikta. Paymi kuyan. quechuapi, mana ancha kanchu predicadorkuna quechuapi, pero Tayta Diosta graciasta qunchik imaynam kay programa allin willakuy kachkan Perú llaqtapaq ñañaykuna, llapallan llaqta Cusco, aleluya, tukuy Huancavelica, Ayacucho, Apurímac, chaypim uyarinku, aleluya, kay tutallamanta, aleluya, Betel Radio, sapa tutallamanta, pero Betel Televisión pi kachkan las 6 de la mañana. Rikurankichikchu. Amén. Kunan las 6 de la mañana, kan televisión niki Betelpi lluqsichkanchik tutallamanta a las 6 de la mañana. Kusisqa kachkanku achka quechuakuna, paykuna ña kusikuchkanku quechua rimaqkuna. Kay paypa paykunapa rimayninpi ñuqanchik yupaychanchik Tayta Diosta, hinaspa paykunapas kusikunku. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Kay Hebreos uyar kay qillqa ñuqanchik iñisqan ñawinchasqanchik rimachkan iñiymanta. Iñiy es creer, creenanchikmanta. Amén. Ñuqanchik Iglesia de Cristo kananchik llumpay iñiyniyuq. Iñiyllawanmi sapa punchaw ñuqanchik allinta kawsasun. Iñiyllawanmi yachasun Tayta Diosninchik ñuqanchikwan kasqanta. Iñiyllawanmi sasachakuy hamuptinpas yachanchik Cristunchik vencichiwananchikta. Paymi vencichiwasun, paymi yanapawasun, paymi aleluya kay qillqata quwanchik. Imaytaq iñiy, iñiyqa suyasqanchikta chiqaptapuni chaskinanchikpaq. Imatan suyachkanchik? Cristunchikmi hamunqa, payta suyachkanchik. Quizás qampas suyachkanki, aleluya, chaskinaykipaq. Quizá mana qampa kanchu hawkayay o mana kanchu qampa vidaykipi kachkan unquy kanchu sanidad vidaykipi, pero suyaptiykiqa iñiptiykiqa Tayta Dios sanuyachisunki. Imaya pasachkasunki, imaynaña kaptiykipas qam iñinki, chay prueba pasasqaykiqa pasaruqllam. Manam wiñaypaqchu kanqa chay prueba. Tayta Diosmi urquwasun ima sasachakuymanta, ima llakipi kaptinchik, imaynaña vidanchik mana mikusqa o mana qullqiyuq kaptiykipas, Tayta Diosmi iñiptinchikqa, suyaptinchikqa quwasun. Suyaptinchik. Amén. Al ima kachkanki quizás juiciopi, carcelman apasunaykipaq, capaz unquypi, desahuciado, imaynach kachkanki, utaq chiqnipakusunki pipas, pero ama chaymanta qam llakiychu, iñikuy. Suyay Tayta Diospi. Tayta Diosmi qamta kuyasunki. Suyananchiksi, suyaspanchikqa mana rikusqanchiktam rikusun. Mana rikusqanchiktam chiqaptapuni, aleluya, qawasun. Ñuqanchik hapinanchikpuni, Taytay rikusaqmi. Manaraq rikunchikchu ima paqarin pasakusqanta. Pero piensachkanchikña, kayta paqarin munani, qam kawsay quwaptiyki. Mana yachanchikchu, paqarin kawsasunchu imaynaya. Kapas kunan tuta manañapas akchichwanchu. Wañuypiña, aleluya, tarirukuchwan imaynam achka, manaña akchinchu, achikyanchu, manaña, wañurukun. Pero sichu Tayta Dios quykuwanchik achkiyta, paqarinpaq, imatam ninanchik? Taytay, gracias. Achkiytaraq quykuwanki, kawsaytaraq quykuwanki, kusiytaraq quykuwanki, llamkayniypas kachkan, mikunaypaqpas kachkan, taytay animalniypas kachkan, chakraykunapas kachkan, wasichaypas kachkan, imamanta llakinki? Achkam kachkan llumpay saminchasqa, pero sunqunpi utaq siminman nin, kanchu, kanchu, qullqi, kanchu, imana kanqachu. Haykam ninkichik kachkanmi nispa. Kachkanmi. Alabay taytanchikta. Kachkanmi. Kachkanmi ñañallay. Chaymi a veces ñuqanchik kanchu, kanchu, kanchu. Mana kachkanmi. Hinaspapas iñinchikmi ñuqanchik manam faltawasunchu. Manam faltawasunchu. Iñiy, kusikuy, iñikuy. Manachu kan? Kapusunki. Haykam iñinkichik? Chaymi iñiy. Manaraq rikunchikchu, pero yachanchikñam kapuwasunmi. Quwasunmi Diosninchik. Kusikusunmi huk punchaw. Ayllunchikkunapas Cristonchikta chaskikunqa. Ayllunchikkunapas huchanmanta wanakunqa. Hinaspa wasinman chayamunqa. Hanaq pachaman chayanqa. Manachu Cristota chaskinqaku? Maymanmi rinqaku? Infiernomanmi rinqaku. Ñuqanchik mañakuchkanchik paykunapaq. Manachu munanku? Pero qam hinalla mañakuy, iñiylla iñikuy. Iñikuptiykiqa rikunki ñawiykiwan, kusichisunkim Tayta Dios. Tayta Diosqa kusichiwanchikmi. Haykam iñinkichik? Aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Nintaqmi, iñiyllawanmi yachanchik. Kay pachawan hinaspa tukuy ima kaqkunata. Aleluya. Tayta Diosninchik rimayllanwan unanchasqanta. Chaynaqa kunan qawasqanchikkunaqa manam kaqmantachu ruwasqa karqa. Gloria a Jesús. Amén. Ima ninmi Génesis 1.1? A ver, Génesis libro huk 1.1. Kaypi nin Tayta Diosninchik imayna kay pacha qallarisqanta. Manam pipas kanchu runa, qhari, ni warmi, ni pipas yachankuchu imaynataq kay pacha karqa, maymantam hamurun kay pacha, kay kawsaykuna imaynam pasarun. Kaypi nin Diosninchik qillqanpi tukuy imapas qallariyninpiqa Diosmi unancharqa hanaq pachatawan kay pachata. Amén. Tukuy imapas qallariyninpiqa Diosmi unancharqa. Imamanta? Mana imamanta. Pim unancharqa? Dios. Pim unancharqa? Dios. Manam huk historiapi universal kanchu historia ni maypipas kay pacha huk runa, huk científico, huk yachay tukuq, huk filósofo pipas ruwasqan manam kapunchu. Kachkanmi respuesta llapallan runakunapaq. Pim kay pachata ruwarqa? Tayta Diosninchik. Tukuy imapas qallariyninpiqa Diosmi unancharqa. Hanaq pachatawan kay pachata. Imam kachkan hanaq pachapi? Kachkan wak rikusqanchik ñawiwan inti, killa, chaska. Amén. Achka kachkan. Aleluya. Planetakuna kachkan. Amén. Kay pacha mana imayuq hatun chawqa karqa. Mana imayuq kayna. Tutayaypaq pampasqan uku uku lamar hucham karqa. Diospa espiritunñataqmi yakukunapa hawanpi muyurqa. Diospa espiritun. Qam, a ver, imaynaraq chay, amén, hatun chaqwa karqa, tutayaypa, ¿ah? Gloria a Jesús. Tutayaypa pampasqan uku uku lamar hucha karqa. Amén. Kaypi nichkan Abel saqrapa culpanpi. Pero saqraqa manam karqarachu chaypi. Saqrataqa Tayta Dios ruwarqa. Quizás karqaña angelkuna, mana yachanchikchu, aw. Amén. Manaraq kay pachapi kachkaptin. Pero, aleluya, Bibliaqa manam ninchu chaynata. Bibliaqa nin, qallariyninpiqa kayqa manam imapas karqachu. Aleluya. Tutayaypaq imaynaraq pampa uku uku lamar hucham karqa, uku uku. Amén. Pero chaypi kachkarqa Tayta Diospa espiritun. Espiritun kachkarqa. Chayllas nirqa Dios akchiy hamunanpaq, achkiy hamunanpaq. Achkiy hamuy. Hamurqa achkiy. Simillanwan mana imallamanta. Hinaptinñataqmi achkiy karqa. Diosmi chay achkiyta allin kasqanta qawarqa, hinaspanñataq tutayaymanta chay achkiyta rakirqa. Chaymi kaypi kan huk achkiy, huk tuta. Amén. Tuta descansanapaq, achkiy llamkanapaq. Amén. Gloria a Jesús. Pitaq chaykunata ruwarqa? Diosninchik ya. Manam pipas separayta atinmanchu karqa. Millay milla kayna imayna nisqanpi napas karqa chaqwa. Imataq castellanupi chaqwa? A desorden. Chaqwa, kayna, yaku, uku, uku. Tayta Dios ordenarqa hatun atiyninwan. Chaytam yachananchik. Manam pipas kanchu, maypipas, nima maylawpipas ninman kay pachataqa ruwarqa kay runa. ¿Sabes ima ninkum? Kayqa karqa evolución, explosión. Chaynaqa yanqam chay. Tayta Diosmi ruwarqa kay pachata. Gloria al Señor. Paypas chay achkiyta tutayaytapas rakirqa. Amén. Aleluya. Allin kasqanta hawarqa hinaspam tutayaymanta chay achkiyta rakirqa. Kayna chaynatam qallarirqa. Amén. Iñiyllawan. Tayta Diosninchik yachachiwanchik. Imayna kasqanta mana mana imallawan pay imatapas ruwan. Ñuqanchik atichwanchu ima ruwaytapas, pero iñiptinchikqa Tayta Dios qawachiwasunmi. Amén. Achkiyta suticharqa punchawan. Punchaw nirqa. Kaymi sutichan karqa punchaw. Pitaq chayta sutichanman karqa? Runa? Evolución? Mana. Kikin Diosmi nirqa, punchawmi sutin karqa. Tutatañataq, tutayaytañataq tutawan, tutayayta tutawan. Hinaptinmi tardeyaykuqmanta paqarinnintin tardeyaykuqman punta kaq punchaw karqa. Chaymantam Dios nirqa, yakukuna chakinaq vacío kachun, chaynapi yakukuna rakinasqa kananpaq nispa. Amén. Diosmi ruwarqa yaku rakinaq vaciota hinaspam vaciopa ukunpi kaq yakuta rakirqa vaciopa hawanpi kaq yakukunamanta, hinaptinmi chayna karqa. Yakukuna rakinaq vaciotam Dios suticharqa cielowan, o sea, pay rakirqa. Kayqa chaqwa karqa, oh, pero karqa achki tuta kunanñataq kuska karqa, rakirun. Kay ukuta altuta. Amén. Gloria al Señor. Yakupas kay pachas más yaku, ñañaykuna, turaykuna. Yakulla yaqa, pukullam allpa. Imanasqataq mana yaku kayna taparuwanchikchu? Tayta Diosmi kay ordenta jun yakuta. Kay kamalla yaku. Mana yaykuwaqchu kayman. Kay pachapiqa wawaykuna, runaykunan kawsan. Yanqataq. Pero Tayta Dios piñarukun, yakuta kachaykamun. Kan inundación, marea, chaykuna. Pero Tayta Diosmi churan yakutapas kamachin lamar huchakunata ama lluqsimunanpaq. Porque aswanmi lamar hucha hatu hatun pachamanta. Waka nacionkunaman riptiymi kachkan, por ejemplo, Nueva York, Estados Unidos, chaymi yaqa kayna challa llaqta, kayna challa, pero kay lamar hucha. Lamar huchapa hawanpi kachkan chay llaqta. Pero si pasamunman, taparunman, tukuy lawninmanta. Sa, ñuqanchikpas yachanchikmi kay pacha, amén, redondo, quechuapi imataq, ruyrun kay pacha. Imaynataq kay pacha ruyru? Ruyru ya, kayna ruyru, hinaspa muyuchkan, muyuchkan, espaciopi, kayna, kayna muyuykuchkan. Ñuqanchikñataq hawkachalla kachkanchik. Amén. Tayta Dios churan chay, aleluya, ley de la gravedad nisqanta. Imayna quechuapi ley de la gravedad. Amén. Chay, chakinchik mana chaypi. Iman hinata kayna. Purichkanchik. Pero, avikuna ima sutin? Ave, aw? Quechuapi imataq abel, ave. Pero wakinkuna chay phawachkan. Ankakuna, condorkuna phawachkan. Paykunaqa respetanchu rey de gravedad, porque Tayta Dios unancharun chaynata. Kay Diosninchikpa unanchasqanqa llumpay admiracionpaqmi. Hatunmi Diosninchik. Hatu hatunmi Tayta Diosninchik, ñañaykuna. Chaymi yupaychananchik Diosninchikta. Pay kawsanmi, ñañaykuna, turaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Chaymi iñiyllawan chaykuna yachachiwachkanchik Tayta Diosninchik. Amén. Hinaspam nin, siguisunchu kay yachananchikpaq. Siguisunchik, siguisunchik. Nin, amén. Yakikuna, yakukuna rakinaq vacío kachun nispa nirqa, amén. Chaypim rakirqa. Verso 7. Diosmi ruwarqa yaku rakinaq vaciota hinaspa vaciopa ukunpi kaq yakuta rakirqa vaciopa hawanpi kaq yakukunamanta hinaptinmi chayna karqa. Yakukuna rakinaq vaciotam Dios suticharqa. Imatam suticharqa? Cielowan. Hinaptin tardeyaykuqmanta paqarinintin tardeyaykuqtam iskay kaq punchaw karqa. Chaymantam Dios nirqa, cielopa ukunpi yakukuna huk hawaqllaman huñunakuptin chaki allpa rikurichun. Imam pasarura? Entonces kayqa yaku yari huntarqa. Amén. Chay Tayta Dios nirqa, waklaman yaku richik, waklaman, waklaman. Allpa kachun nispa. Amén. Amén. Chay allpaman rikurichira hinaptinmi chay karqa Diosmi chaki kaqta allpa nispa suticharqa. Pin suticharqa allpata? Diosninchik. Pero naraq sutichinman karqa allpata, cielota, chay rimayninchikkuna, quechuapi, inglés, tukuy español idiomakunapi, huklla. Hukllapuni kay pachapi. A ver, ñuqanchik piensarqanchik, imaynaraq rimanku wak nacionkunapi, pero ñuqanchikpa imaynam rimanchik, chaynalla rimanku, imatapas hawanku chaynata, pero huk idiomapi. Amén. Asno kachkan, ñuqanchik kanchik, ñuqanchik ninchik burro, aw? Castellanopi burro. Asno. Inglespiri imaynaya burro. Amén. Haykam yachankichik inglesta? Amén. Chinopi. Hinalla chay animal, ma huk animalchu, hina kaqlla animal. Tayta Dios hinarqa, hina kaqllata. Granukunapas, ñañaykuna, granukuna, papa, sara, cebada. Amén. Ari huk nacionkunapi mana kanchu, ari papa kachkan, pero mana yachankuchu chunu ruwayta. Ñuqanchik peruanokuna yachanchik chunu, pero animalkunaqa ni aleluya kawsaykuna igual challa, tukuy lawpi. Mana nichwanchu, paykuna yachanchu trigo mikuyta, paykunaqa aswan masta, paykunaqa aswan tarpunku chay trigomanta harinata ruwanku. Tantataqa llapa challan mikunku tantata. Wakinkuna mana yachankuchu kanchita, ñuqanchik yachanchik kanchita. Imataq chay kanchita? A ver, ay, miski miski kasqa. Ah, mana ya paykuna sarata ruwanku, pero avena, chay supapa, llutanta paykuna ruwanku, pero sarawan. Ñuqanchik sara kanchkan, ñuqanchik saramanta ruwanchik mutita, kanchata. Amén. Amén. Ñuqanchik trigomanta ruwanchik imakunatam? Machka, pito nisqan. Amén. Paykunañataq ñuqanchik tantatapas ruwanchik trigomanta. Pero maymanta hamura chay trigo? Tayta Diosmanta, tukuy pachapaq. Tukuy pachapaq. Amén. Kay Perú llaqtapi, Perú llaqtapi allinta tarpuykuna wiñan. Por ejemplo, sara, maíz. Kay Perú llaqtapiqa Cuscopi imaynan chay allpa. Chay allpa alli allin Cuscollapi, mana Andahuaylaspi kanmanchu chayna sara. Ni Ayacuchopipas, Cuscollapi. Suma, sumaq sara Cuscopi. Pero Estados Unidospi sara tarpunku. Pero chay saraqa wallpapaq manachu ruwanchik uchukchata chayna lluqsin. Paykuna miski miskita mikunku chay choclo nispa. Ñuqa nini, imataq kay? Chayruni quykuwan chayta ima chiwsipaq mikunanchu kay, imam kay. Manam ñuqa kaytaqa mikunichu nispa. Wakpiqa huk layam, aleluya, saraqa hatun chayna. Manam kaypi tarpuniku, manam kapunchu nispa nin. Amén. Pero kayman hamurunku paykuna turistakuna, imataq kay, mikunku suma sumaqta choclo nisqanchikta quisuwan. Paykunapas kan quesun. Para Perú llaqtapiqa manam paykunapa quesunqa ismusqa hina. Kaskan chay ima chay hongos hina, yanayuq hina, miskita mikuchkanku. Ñuqanchikqa achachata challaman chayqa ña malograsqaña wikutinchik, ñuqa wikutini, ñuqa hawaykuni ima kayqa, tukuy clase queso imataq kay, ukun yuraq, ismusqa, verde, azul, imataq kayqa nam chukru queso. Ah, gustasunkichikchu? Ay, miskin kay queso. Ñuqaykuqa mana chayna mikunikuchu, frescota mikuniku. Aleluya. Amén. Pero kan chaykuna tukuy kay mundopi. Chaymi yachanchik Tayta Diospa mundun kasqanta. Amén. Tayta Diospa mundun. Wakin allpapi mana kapunchu. Amén. Por ejemplo, Cajamarca lawpi animalkuna. Amén. Kan huk vaca, chawarunki vacata, yaqa 10 litros. Huk vacallamanta. Pero Ayacuchano vacaqa, Huancavelica peor. Aleluya. Entonces, kan chayna llaqtakuna especialista, tarpuypi, vacapi, chayna, pero animalpas hukllam, tarpuypas hukllam, semillapas hukllam, ñuqanchikpas runakuna kanchik hukllam. Imataq diferencia? Wakinkuna llumpay yura yuraq, blanca, ñawin verde, azul, pero ñawinqa igual challa ñuqanchikwan. Chukchanpas chukchan, pero huk color, pero chukchan. Ñuqanchik umanchik, sinqanchik igual challa. Manan kanchu huk runa, nichwanchu ima waqa wak diferente, manan kanchu, hukllam kanchik. Tayta Dios chaynatam unanchawarqanchik, llapa challan runata. Llapa challan runata hinaspam Tayta Dios kuyawanchik. Amén. Chaymi pay unancharqa. Amén. Kaypi ñuqanchik siguisunchik, qam yachanki. Amén. Verso 9. Chaymantam Dios nirqa, cielopa ukunpi yakukuna huk hawaqllaman huñunakuptin chaki allpa rikurichun nispa. Hinaptinmi chayna karqa. Diosmi chaki kaqta allpa nispa suticharqa, huñunasqa yakukunañataqmi lamar quchawan suticharqa. Chaykuna allin kasqanta qawaspanmi Dios nirqa. Qaway, kaypim qallaykunqa kay, amén, kay ima ninanchikmantam kama, estos, amén, kay semillakuna qallaykunqa allpapi. Allpamanta tukuy richkaq plantakuna mandarqa Diosninchik wiña wiña wiñamuchun nispa. Jurakuna, Diosninchikmi juratapas, aleluya, churan urqukunapipas. Jurakuna, tukuy richkaq sachakuna. Riqsinkichikchu sachakunata, jurakunata? Pim chayta ruwarqa? Diosninchikmi ruwarqa. Amén. Rurunpitaq murun kachun. Amén. Kaypi nichkan rurunpitaq murun kachun. De acuerdo a su especie. A su especie. Manam kichka plantasqa qumunmachu frutata, ni fruta kichkata, ni ham sarata tarpurunki, manam papa lluqsimunmanchu. Papapa semillan, papapaq. Sarapa semillan, sarapaq. Fruta semilla, uvas semilla, uvaspaq. Naranja semilla, cada unopaq. Chaytam churamurqa Diosninchik. Allpata rakiykuspa. Hatunchu Diosninchik icha manachu? Hatunchu taytanchik? Hatu hatun. Amén. Rurunpim churarqa, murun. Sapakama muhuwan, muhunman, chaynataq murunman hina. Muhuta riqsinkichikchu? Muhuqa semilla, ¿no? Cada uno muhunman. Ima sumaqmi quechuapi muhu, aw? Muhunman. Haykataq tarpukuyta yachankichik? Gloria a Dios, aleluya. Hinaptinmi chayna karqa. Allpamantam wiñamurqa tukuy richkaq jurakuna sapakama ruruman hina muhuyuq, chaymantaqmi ruruq sachakunapas sapakama ruruman hina muhuyuq, muruyuq. Chaymi allin kasqanta Dios qawarqa, hinaptinmi tardeyaykuqmanta paqarinnin tardeyaykuqman kimsa kaq punchaw karqa. Amén. Gloria a Jesús. Kimsa kaq punchawpim ruwarqa chay muhukunata. Chay muqu, aleluya, imakunatam ruwarqa? Jurakunata, sachakunata, muhukunata, trigo, cebada, papa, chaykunata, wayta, ima plantapi muhuta. Amén. Gloria a Jesús. Chaymantam Dios nirqa, uyariychik. Amén. Chaymanta imatataq ruwarqa? Ña kachkanña kay pachapi, amén, aleluya, sachakuna, kachkanñataq muhukuna, kachkanñataq, aleluya, imakuna? Jurakuna. Chaymantam Dios nirqa, cielopi rikurichun, kaypi kachkan chay kundurkuna. Amén. Cielopi rikurichun punchawtawan tutata rakinaq achkiqkuna, chaynapi watakuna, killakuna, hinaspa punchawkuna kananpaq. Chaykunayá cielomanta kay pachata kanchamuchun. Imakunata ruwachkan chaypi? Hinaptinmi chayna karqa. Hinaspanmi Dios iskay hatun achkiqkunata unancharqa. Maya chay karqa hatun achkiqkuna. Hatun kaqtam punchawpi akchinanpaq, taksa kaqñataqmi tutapi achkinanpaq unancharqa. Aleluya. Iskay chaskata. Mayqin chay chaska? Huk inti, huk killa. Killa tutapaq, inti punchawpaq. Ima hatunmi Diosninchik. Yupaychay. Chaykunam Tayta Dios ruwasqan. Chaykunatam Dios churarqa cielomanta kay pachata kanchamunanpaq. Punchawpipas tutapipas munaychakunanpaq. Hinaspa tutapas punchawman rakinasqa kananpaq, Diosmi chaykuna allin kasqanta qawarqa. Hinaptinmi tardeyaykuqmanta paqarinintin tarikuq karqa tawa kaq punchaw. Chay tawa kaq punchawpim chay chaskakunata ruwarqa. Amén. Chaymantam Dios nirqa, yakukunapi paqarichun tukuy richkaq animalkuna paqarimuchuntaq. Imataq paqarichun? Challwakuna. Rikurichun lamar huchapi. Rikurichun. Piman kan lamar huchapi imam kan? Pescadokuna. Iman sutin? Challwakuna. Challwakuna, hatunkuna, taksachakuna, uchukchakunapas. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Ima sumaqmi chay churaykun. Yaku ukumanta lluqsimuchun. Amén. Animalkunapas. Diosmi unancharqa yakupi kaq hatun animalkunata, hatunkuna, chaynallataq kastamanta hina qasqunpi puriq tukuy richkaq urukunatapas unancharqataqmi, alton pawaq animalkunatapas kastamanta hina chaykunatam Dios qawarqa allin kasqanta. Tukuy chaykunata bendecispanmi Dios nirqa achkallataña miraspa lamar quchapi yakukunaman huntaychik nispa. Mirachuntaq kay pachapi alton pawaq animalkunapas nispa. Chay karqa pichqa kaq punchaw. Hinaptinmi tardeyaykuqmanta paqarinintin tardeyaykuqmanta pichqa kaq punchaw karqa. Chay pichqa kaq punchawpim ruwarqa chay lamar quchapi ballenakunata. Amén. Hinaspa alto pawaq. Amén. Chay aves marinas chaykuna nisqanta. Urukunapas kanmi chay uku. Pay ruwarqa chay. Allinpaqmi ruwarqa. Amén. Entonces chay karqa pichqa kaq punchaw. Imaraq pasakurqa chay qanchis punchawpi? Kaypi qawanki qam imam pasakusqanta. Chaymantam Dios nirqa, qawankichikmi suqta qanchis punchawpi pay samarqa, kachkanchik suqtapiña. Chaymantam Dios nirqa, allpamanta paqarimuchun kastamanta hina tukuy richkaq animalkuna, uywa animalkuna, qasqunqa puriq urukuna, tukuy richkaq purun animalkuna. Entonces, pichqa punchawpi lamar qucha animalkuna karqa, kunanñataq animalkuna kay allpapi, allpa patapi. Amén. Hinaptinmi chayna karqa. Diosmi unancharqa kastamanta hina purun animalkunata, uywa animalkunata, uywa animalkunata. Mam chay uywa animalkuna, vacakuna, asnukuna. Amén. Amén. Qasqunpaq puriq urukunatapas Diosmi qawarqa chaykuna allin kasqanta. Chaymantam Dios nirqa, chay suqta punchawpi. Runata ruwasun. Chaypi kachkarqa suma sumaqllaña chayta runata ruwasun ñuqanchikman rikchakuqta. Nirqa ñuqanchikman, imanasqam nirqa ñuqanchikman? Kachkarqa Cristo chaypi. Padre, Hijo, Espíritu Santo. Rimarqa, haykam alabankichik Tayta Dios. Alabay Diosninchikta, alabay. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Aleluya. Runata ruwasun nispa paykuna nirqa, ñuqanchikman kaqllata challwakunapi, altun pawaq animalkunapi, qasqunpa purin urukunapi, chaynallataq tukuy richkaq animalkunapi munanchakunanpaq nispa. Autoridadta quykurqa runaman. Amén, runaqa autoridadniyuqmi. Atuqpas manam mikusunkimanchu, ni leonpas, ni allqupas mikusunkimanchu. Kanillam kanirusunkiman. Amén. Pero autoridadta quykuwanchik. Ñuqanchik mandanchik. Amén. Aves del cielo manam mas manchakuwanchik pasakunku. Aleluya. Diosmi runata unancharqa kikinman rikchakuqta qaritawan warmitawan. Unancharqa. Paykunata bendecispanmi Dios nirqa anchata miraspam kay pachaman huntachinkichik. Imam paypa voluntadnin karqa? Iskay huk qariwan huk warmi juntanakuspa, casarakuspa kay pachaman juntananta. Chaypiqa kachkarqaku iskayllan. Kay pacha listuña kachkarqa, mana karqachu nacionkuna, llaqtakuna karqachu qallariyninpi. Chay sumaq jardín del Edén sutiyuqpi kachkarqaku kay pareja. Suqta punchawpi. Aleluya. Chayta yachachinaykichik qamkunapas. Chay mana allin runakunam purichkanku. Kayqa mam kanchu Dios, pim chay Satanasya. Kanchu Dios, pitaq nisuranki, kayqa científico nirqam, explosión, evolución. Maytaq, a ver, demuestraway imataq chay evolución, imanasqataq mana mono evolucionanchu kunankama. Ni ñuqanchikpas, amén, la humanidad no evoluciona. Imanasqa, somos creación de Dios. Amén. Además, chaykunaqa teoría. Imam teoría, ñuqa rimaruyman, kaynam, kaynam, pero no demuestro. Para que sea verdad hay que demostrar. Son teorías, pero lo que Dios habla es científico. ¿Por qué? Porque lo vemos con nuestros ojos. Ñuqanchik rikunchik chaynapuni Dios nisqan kasqanta. Imaynam kachkan lamar qucha, imaynam kachkan kaykuna, imaynam runa kachkan, imayna palabrapi nisqanpina chiqapmi. Porque qawanchik ñawinchikman chayna kasqanta. Gloria a Dios, haykam alabankichik. Amén. Verso 29, chaymantam Dios nirqa, kay pachapi muhuyuq llapallan plantakunatawan muruyuq sachakunatam mikunaykichikpaq quykichik. Paymi ruwarurqa lliw chaykunata. Quykuykichik qamkunaman, altun pawaq animalkunaman, qasqunpa puriq urukunaman hinaspa tukuy richkaq animalkunañataqmi mikunankupaq pastukunata quni qam paykunamanpas karqa. Chay, amén, león, tigre, chaykunam mikurqa pastuta. Adanpa tiemponpi pastuta mikurqa. Imaymantam chay, aleluya, atuqkuna, leonkuna aychata mikunku hucha chayamusqanmantapacha. Hucha chayaramurqa malograrukun lliw. Tayta Diospa munasqan manaña karqachu porque Satanás yaykuramuspa engañayta qallarirqa. Hinaptinmi chayna karqa, Diosmi qawarqa unanchasqakunaqa llumpay allin kasqanta, chaymi tartiyaykuqmanta paqarinnintin tartiyaykuqman suqta kaq punchaw karqa. Imay punchawpim Tayta Dios ruwarqa runata? Suqta kaq punchawpi. Chaymi qamkuna leenaykichik Bibliata. Ima tiempopim kay rakikurqa inti killa imayna ruwasqa karqa chaykunaka. Amén. Huk punchaw, iskay punchaw, tawa punchaw, pichqa chunka. Hinaspan chaymanta qanchis punchawnin pay samarqa. Chaynatam cielopa kay pachapas hinaspa chaymi tukuy ima kaqkunapas unanchay tukusqa karqa. Diosmi qanchis kaq punchawpi tukuy ima ruwasqankunata tukurqa. Hinaspam chay punchawpi tukuy ima ruwasqanmanta samarqa. Ñuqa piensani ñañaykuna, chay huk punchaw quizás mana karqachu huk punchawlla, quizás karqa huk wata. Pero paypa ninmi palabranpi, paypaqa huk punchaw yaqa waranqa wata hina. Waranqa wata huk punchaw hina. Mana yachanchikchu, pero tiempo, tiempo. Huk tiempo, otro tiempo, qanchis tiempo. Chay último tiempopi pay samarqa. Amén. Qanchis kaq punchawta bendecisqa karqa. Aleluya. Kikinpa punchawninpaq sapaqcharqa. Chaymi domingo punchaw paypa punchawnin. 7 días, qanchis punchaw. Imata ruwananchik? Sapaqchananchik. Yupaychananchik Tayta Diosta. Asuykunanchik Tayta Diosman. Obranta ruwananchik. Kawsanmi Diosninchik. Imaynataq wakinkuna hamun temploman martesta, juevesta, mana hamunchu domingonpi. Gloria a Dios. Pero gracias qam chayaramunki. Qampaqmi, qammi saminchasqa kanki. Hinallam hamunayki domingonpi, martesninpi, juevesninpi, ñañallay, turallay. Chaypim pay, aleluya, bendecirqa, sapaqcharqa chay punchawta, tukuy ima unanchasqamanta samasqanrayku, kaynatam Tayta Dios unancharqa hanaq pachatawan kay pachata. Kay ñuqanchik leesqanchik hinata, ñawinchasqanchik hinata, yachankiña. Huktawan leenayki wasiykipi, huktawan sumaqta leenayki. Imakuna, aleluya, primer día kasqanta, segundo, huk punchaw, kimsa punchaw, mayqinkunam karqa. Hinaspayki qillqanayki, yachanaykipaq, predicanaykipaq, yachachinaykipaq wawaykikunamanta. Wawaykikuna saqrawan ukunpi kaspa, vidan kayna kanchu Dios, kanchu imapas. Pero chayna wañuspaqa maytam pasanqaku? Infiernoman rinqaku. Pero sichu paykuna riqsinqa Bibliata, hamunqa kuyakuynin Tayta Diospaq. Hinaspam paykunapas salvakunqa, ayllunchikkunapas salvakunqa. Amén. Aleluya. Chaypim, aleluya, Adán kachkarqa. Amén. Kaypim willakamun imayna, kaypiqa ña historiaña. Amén. Verso, amén, kaypi, amén. Verso 5, capítulo 2, Génesis 2, 5, manaraqmi ima sachapas nitaq jurakunapas karqaraqchu, Tayta Dios manaraq parachimusqanrayku. Amén. Kachkarqa semilla, amén. Jurakuna, manaraq para hamurqachu. Amén. Nitaqmi runapas llamkananpaq karqachu. Aswanqa allpamantawan yaku waspimurqa kay pachata muyunanpaq. Aswanqa allpamantam yaku waspimurqa kay pachata nuyunanpaq. Imaynataq chay allpamanta waspimurqa? Amén. Chay lamar qucham hamun allpaman. Amén. Eso es el gas. Imaynam yaku timpurun lluqsimun el agua, chaynam waspimun, aw? Chaynam lamar quchapas waspimun. Kay Lima llaqtam es húmedo, waspimuchkan yaku. Chaywan rigakurqa aswan mas chiki hamu waspimuq, hinaspa manaraq para karqachu, chayllawan rigakuq. Gloria a Dios, allpakuna. Amén. Pero kutiykusun kay iñiymanta ñañaykuna. Amén. Kutiykusun imaynam kay qallariyninpi Diosninchik imatapas ruwarqa mana imamanta. Amén. Gloria al Señor. Amén. Verso 3, kachkanchik, verso 4. Verso 3 nirqa iñiyllawanmi yachanchik kay pachata, kay pachatawan hinaspa tukuy ima kaqkunata rimayrillanwan Diospa unanchasqanta. Chaynaqa kunan qawasqanchikkunaqa mana kaqmantam ruwasqa karqa. Chaymi verso 11, verso 3. Imawanmi ñuqanchik chayta yachanchik? Iñiyllawan. Haykam iñinkichik Tayta Diosninchik kay obrakuna ruwasqanta, kay pacha, lamar qucha, imakuna kay jurakuna uqarisqanta, kay inti killakuna ruwasqanta. Imawanmi ñuqanchik iñinchik? Uyarikuspanchik. Iñiyllawan mana imamanta. Y verso 4, imatam niwachkanchik Tayta Dios? Valinmi iñiyniyuq kananchik. Iñisunchik Biblia nisqanta. Iñisunchik ñañaykuna, turaykuna, Tayta Dios willawasqanchikta. Verso 4, iñiyllawanmi Abelpas wayqin Cainmanta aswan allin sacrificiota Diospaq kañarqa. Chayraykum Diosqa allin ruwaqpaq hapispa ofrendantapas chaskirqa. Chaymi wañusqaña kachkaptinpas hinallaraq iñiyninmanta rimachkan. Imaynam karqa Abel? Abel yacharqa Tayta Diosta kuyaspa ofrendan apayta. Pay yacharqa sunqunpi iñirqa Tayta Dios agradakunanta, Tayta Dios kuyapayananta, vidan saminchananta, hinaspa aparqa sumaq ofrendata. Paypa karqa Caín sutiyuq huk huk wayqin, aw? Huk wayqin karqa Caín, pero Cainqa karqa rebelde, horrible, caracterninpas millay millay. Mana Tayta Diostapas kuyarqachu, mana karqachu temor de Dios. Pero Abelpaqa kuyakuynin, temor de Dios, respetarqa Tayta Diosta. Apana chayaramun ofrenda hora, ofrenda tiempo chayaramun. Aparun sumaq. Imata apasqa? Pay karqa sumaq carnerota. Carneronta ofrecenanpaq. Pero turin wayqin, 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 Abelñataq karqa labrador de tierra. Amén, chakrasapa. Ay, hamurun ofrenda hunapaq. Ah, apasaq kayta. Kamutikuna kachkarqa chaypi yaqa tumpay malograsqa, ismusqa. Sarakunapas imatapas mana akllarqachu. Tayta Diosmanqa allintam qunanchik. Allintam paymanqa qunanchik. Manam sobratachu ni chayna kaspaqa Cainmi kanchik. Ñuqanchikqa kananchik Abel. Amén. Imam kananchik ñuqanchik? Abel kananchik. Gloria a Dios. Abel, Abelchu kanki Abel. Chiqapchu. Entonces, gloria a Dios. Apaykamurqa. Tayta Dios mana chaskirqachu ofrendata. Pero Caín, Cainpa ofrendanta mana chaskirqachu. Pero Abelpa ofrendanta chaskirqa. Kuyarqa, kusikurqa, imayna yachay karqa, capaz Tayta Dios hamuq ofrenda qawaq. Hinaspa, amén, kuyapayaykurqa Abelta. Cainta mana kuyapayarqachu. Caín piñakurqa, piña piña chuyakurqa. Hinaspa nirqa, kunanmi sipisqayki qamta. Imaynam kanman chayna runa? Envidiollawan, envidiollawan sipisqayki. Chaypi pasar hakuchik pukullamusun campopi, hakuchik, hakuchik. Engañollawan aparusqa campoman. Gloria a Dios, aleluya. Chay campoman aparuspa wañurachisqa. Hinaspa chay yawarnin chaqchusqa karqa chaypi hinaspas hayasqa alman Tayta Diosta. Hinaptin hayarqa Tayta Dios Cainta, Caín, maymi wayqiyki Abel? Ima? Maycha? Yachanichu ñuqa? Ñuqa pay guardaqchu kani, cuidaqchu kani, imamá? Ah, yachanichu. Pasakusqa piña piña. Chaymi nirqa, kunanqa huchaykiqa hatunmi. Sipirunki. Chaymi entonces ñuqatapas mayta riqninchiki sipiwanqa nispa llakiwanña pasarqa Caín. Chaymi Cainpa razan caninista, mala razakuna, piña piñakuna, guerralla, chay terroristakuna. Cainpa razan. Ñuqanchikpas karqanchik quizás Cainpa razan, pero Cristunchik akllaykuwanchik, Cristunchik musuqyaykachiwanchik, Cristunchik urquykuwanchik chay millay razakunamanta, hinaspa yawarninwan mayllaykuwanchik. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria a Jesús. Aleluya. Entonces ñañaykuna, ima hatunmi Diosninchikpa qillqan. Ima allinmi ñañaykuna turiykuna. Iñiyllawan pay, qamkuna iñinkichikchu. Ñuqanchikpas ofrendata qunanchikpaq yachananchikmi. Taytay kay ofrenday qampaqmi. Iñinim taytay qam agradakuy kay ofrendaywan. Qam mañakunki diezmoykita, taytay apamuyki diezmoykita. Iñiywan pay mañakusqanta. Palabra niwanchik, Palabra nisqanta iñinanchik. Palabra nisqanta iñinanchik. Haykam iñinchik Tayta Diospa palabranta. Iñiy Tayta Diospa palabranta. Gloria al Señor, aleluya. Hinaspapas nin, iñiylla, iñiyninraykullam, iñiyninraykullam, ñañaykuna, Enocpas mana wañuyta riqsinanpaq kawsachkaqllata hanaq pachaman Diospa pusasqan karqa. Chaymi paytaqa manaña tarirqakuchu, manaraq apasqa kachkaptinmi Diosqa munasqanman hina kawsasqallanta, aleluya, kawsasqanmanta willakuchkanku. Pimanta? Enocmanta. Kasqa huk runa Enoc. Tayta Dios agradonpaq kawsaq Enoc, kawsasqallata Tayta Dios aparikurqa. Maskarqaku, maytaq Enoc, maytaq, maytaq. Pero Tayta Dios aparqa. Imaynam Eliastapas apakurqa kawsasqallata. Paykunas kutimunqa gran tribulacionpi kay pachaman, hanaq pachamanta. Llapallan runakuna yachan, tukuy idiomapi yachan, imayna pi karqa Enoc, pi karqa, aleluya, Elías. Amén. Moisés. Paykunam chinkasqa karqaku kaypi. Nin Biblia, kawsasqallatam aparqaku. Gloria a Jesús. Imayna Cristonchikpas hatarirqa ripukurqa, paykunapas pasarqa, chaykunam ñuqanchik iñinanchik. Tenemos que creer. Manam ninaykichu, imas kayna kanqa, imas chayna, mana. Chay Tayta Dios munan iñinanchikta. Iñinanchikta munan Tayta Dios. Gloria kachun Diosninchikman. Iñinanchikta munan. Hinaspapas nin kaypi, aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Noé, verso 7. Iñiyllawanmi Noeypas hamuq punchawkunapi imakuna pasakunanmanta Dios willakuptin payta kasukuspan arcata ruwarqa, ayllunkuna chaypi salvakunanpaq. Hina chay iñiyllawantaqmi kay pachapi kaqkunatapas condenarqa hinaspa allin kawsaykunata chaskirqa. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Génesis capítulo 6, verso 13. Amén. Qawaykusun kay pasajita. 6, imaynataq hatun iñiyniyuq karqa? Amén. Aleluya. Noé, ¿no? Noé. 6, 13, 7. Kaypi kachkan imayna Noé arca ruwasqanmanta. Tayta Dios rimapayaykurqa, imayna ñuqanchiktapas niwanchik, wawallaykuna, sichu qamkuna kasukunkichik qillqayta, imatapas mañakuychik, ñuqam qusqaykichik, niwanchik Tayta Dios. Haykam iñinchik chayta? Iñinanchik, palabranta kasukuspanchik, ima munasqanchikta, ima necesidad kasqanta mañakunanchik. Mañakunanchik. Palabram kachkan ñuqanchikpaq. Palabram kachkan iñinanchikpaq. Palabram kachkan ñañallaykuna paypa makinpi allin kawsananchikpaq. Pero chaytam iñinanchik. Kaypim kachkan historia de Noé. Hawasiykipiña leenki. Imaynam kay Noé willakurqa huchasapa runakunaman. Chay tiempopis runakuna huchaman yaykururqa. Vidan karqa waqllikuy, droga, qharipura, casaraqku, puñuqku, warmipura. Millay, millay vida. Poder en la sangre de Cristo. Amén. Poder en la sangre de Cristo. Aleluya. Entonces, pay nirqa, huchaykichikmanta wanakuychik. Hamunqam diluvio. Imayna ñuqanchik nichkanchik, huchaykichikmanta wanakuychik, hamunqam gran tribulación. Llumpay sasachakuymi chayamuchkanña kay pachaman. Chayamunqam gran tribulación, ñañaykuna, turaykuna. Iñinchikchu mananchu, Iñinchikmi, iñiyllawanmi ñuqanchik kawsachkanchik, purichkanchik, iñiywanmi kay palabrata predicachkanchik, runakuna huchanmanta wanakuspa salvakunanpaq, qispinanpaq alman, aleluya. Chayna Noé nirqa, wanakuychik. Mana nunca pararqachu chay, ima sutin chay, imaynam rigakurqa samaywanchu ima? Allpa, imawanmi? Waspillawan, waspillawan. Pero mana altomanta pararqachu. Pero Noé nirqa, hamunqa diluvio. Chay sasachakuy hamuqpas manam nuncapas karqachu. Chayraq chayamunqa. Chay sasachakuyqa kanqa achachallaw. Pero ñuqanchikqa ripukusunmi. Iglesiaqa, sichu qam Cristota chaskirunki, sichu qam ñañallay, turillay, Cristowanña kawsachkanki, batallachkanki, tukuy sunquykiwan maskachkanki, ayunakuchkanki, willakuchkanki kay palabrata, ama kankichu rumi sunqu, ripukusunmi hanaq pachaman. Haykam iñinchik? Iñiyllawanmi purinanchik kawsananchik ñañaykuna. Entonces, kaypi kachkan ejemplo. Paykuna iñirqachu. Hinaptin nirqa Tayta Dios, arcata ruway. Chay arcapim churanki aylluykita, animalkunata, lliw. Purinki chay. Chay tukuruptiykim parachimusaq. Kay puchukanqa kay huchasapa runakuna. Yanqatam kawsayta quykuni kay millay purinanpaq. Paymi dueño vidaykipi. Manam tayta mamaykichu, pay Diosmi dueño. Tayta mamapapas, pipaqpas, paymi dueño. Paymi kawsayta quwanchik. Paymi, aleluya, juicioman apawasun. Paymi papanchik. Paymi dueñonchik. Diosmi ñañaykuna, turaykuna. Dios, taytanchik, papanchik. Paymanmi ñuqanchik cuentata apasun ima ruwasqanchikta. Pay libertadta quwanchik kay pachapi imatapas ruwananchikta. Librem kanchik. Apocalipsis libropim nin, munaspaykichikqa hanqachakuychikraq. Munaspaykichikqa chuyayaychik mastaraq. Librem churawanchik. Amén. Juicioman apawananchikta. Pero iglesiaqa chuyayananchik kunanpuni paywan ripukunanchikpaq. Imaynam arcata churarqa wankunapaq, Tayta Dios yupaychaqkunapaq, chaynam kay arca Tayta Diospa iglesia. Kay palabram arca hina. Kasukunapaq, kasukunapaq. Paykuna mana kasukurqakuchu. Hamuykunsi diluvio. Paykuna nir, imas paranqawan. Yanqa rimachkan insultarqaku, rumiwanraq chamqaytapas munarqaku, imaynaya. Qamkuna ya mana churikurqankichik. Aleluya, qam rimapayaykunki Cristomanta. Satanás piñakun, aw. Wakin llaqtakunapi rumita hapinku. Mana munanikuchu. Ñuqakuqa munaniku Satanastam. Ha? Taytacha mamachaykun. Katolikon kaniku. Tusukuyta munaniku. Huchapakuyta munaniku. Iman hukusunki. Infiernomanpas chayakusaq ninku. Paykunachik yachanku. Pero ñuqanchikqa cumplinanchik kay palabra predicayta. Entonces Noé predicaptinpas nirqakuchu, mana ima paramunqa, nunca paramurqachu. Chay ninqa, imas Cristo hamunqa, mana hamunqachu. Ima gran tribulación hamunqachu. Hamunqa, hamunqam, hamunqam. Iñisun, iñisun, maskasun Diosninchikta, consagrakusun vidanchikta, ñañaykuna, turaykuna. Ima pasakurqa karqa? Qallaykamun lluvia, lluvia, tempestad hina para, fuerte, fuertita. Yakukuna huntayta qallaykun, imaynaraq karqa chay tempestad. Diluvio. Paykuna ya kaypiña, kaypiña, kaypi, manaña salvakuyta atinkuñachu. Corriyñaña rinku arcaman, Noé, Noé, kichaykuway, kichaykuway, Noé. Imatam nirqa Noé? Ma atiymanchu. Kaytaqa punkuqa mandachkan Dios kikinmi. Paymi punkuta wichqarun. Paysi wichqasqa punkuta. Manaña yaykunankupaq. Chaymi nin, uyarichkankichikchu. Chaymi nin Mateo libropi, Juan libropipas. Amén. Aleluya. Kachkansi huk yachayniyuq warmi, mana yachayniyuqkuna. Yachayniyuq sumas kachkan Diosninta. Warmi necia nin castellanopi, amén, paykunañataq munasqanta ruwachkan. Pum, chayaramunqa Cristo, paykuna pasakusun, quedarunqa. Taytay, kay haya nirqaku, casitita, mana, punkuqa wichqasqaña. Punkukunan kicharayasqa kachkan. Punku kicharayasqa kasqanrayku, ñuqanchik mañakusun mastaraq. Mañakusun mastaraq. Gloria kachun Diosninchik. Mañakusun mastaraq. Chaymi paykuna wañurqa. Maypi? Cienegapi, yakupi, ukupi, para ukupi. Huchapi wañunqaku wakinkuna. Ama qam wañuychu huchapi. Wanakuy chiqapuni hinaspa iñikuy kaypi. Iñikuy kay nisqanpi. Wiñay kawsayniyuqmi kanchik ñuqanchik. Tayta Diosmi kuyawanchik. Chaymi rimapayawanchik claruta vidanchikta. Aleluya. Ñuqanchik yachananchikpaq. Qam Cristota chaskikuyta munanki, sayariykuy. Consagracionman yaykuyta munanki, sayariykuy. Makiykita huqarispayki chaskikuy Cristota. Hamuy kay altarman. Aleluya. Taytallay, salvay almayta ni. Papallay yachachiway iñiyta quway mastara. Iñiyta quway mamkanchu iñiyni ni. Irakama riwa vaya saya. Urikima riwa vaya. Aleluya, gracias qillqaykimanta. Gracias papallay. Qammi kanki dueño kay pachapi. Vidaypaqpas taytay. Qam sapallaymi, sapallaykim kanki taytayku, papayku, Diosniyku. Urri leve, rimapayay Diosninchikta, rimapayay, rimapayay taytanchikta, rimapayay. Diosllay, papallay, gloria kachun. Aleluya, aleluya. Almaymi alabasunki taytallay. Almaymi yupaychasunki. Yupaycha, yupaychay. Taytay kuyaykim. Kuyaykim papallay, kuyayki. Chaskiykim papay. Yachachiwanki allinta. Irakama arriba vayasaya. Papay pampachaykuway huchayta. Chuyayaykachiway taytay. Qamtam ñuqa suyachkayki. Iñikunim taytay qillqaykipi. Iñikunim qam kutimunaykita. Iñikunim Diosllay. Y requeme rebebeyasaya. Aleluya, aleluya. Wischuy mana allinta taytallay. Wischuy supayta mana iñiykunata. Quway iñiyta. Agradakuy vidaywan taytay. Quway iñiyta mastara. Quway iñiyta. Oh, requema arriba vaya saya. Aleluya, aleluya. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Aleluya, taytay Diosllay. Oh, Jesús. Yupaychay chaypi. Aleluya, chay plataforma ukupipas ni. Aleluya, ñuqa corrichkani, kayman wakman richkani, pero manam allinchu kawsachkani. Yanapaway, Chuya Espíritu huntaway. Chakiykiman hamusaq, mañakusaq qanman taytay. Qanwan kawsayta munani Diosllay. Mana maymanpas riyta munanichu. Makiykipim kawsayta munani. Yanapaway taytay. Qam kutimunkiña. Listollañam kayta munani. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Aleluya, aleluya, aleluya. Urikima arriba vayasaya, taytay. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo kaypi kachkanki. Cristo kaypim kachkanki. Ari taytay kaypim kachkanki. Urakamaya shile bebé. Aleluya, gracias taytay. Kuyakuyniykimanta, llakipayakuyniykimanta. Yachachiwayku mastaraq taytay. Qillqayki yachanaykupaq, qillqayki apanaykupaq nin. Runa masiykuman, taytay huchapi kawsaqkunaman, llakipi puriqkunaman, quway Chuya Espirituykita, bautizaway Chuya Espirituykiwan. Iñinim niy, iñinim taytay, qammi quwanki Chuya Espirituykita, kay último tiempokunapim quwanki, rimachiwanki qillqaykita, usankim vidayta taytay campo blancokunapi, usay vidayta. Aleluya, aleluya taytay, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Gracias taytay, gracias papallay. Amén. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.